Kinaganti Ama, kinti Anak, kinti Espiritu Santo. Amen. Mamatiak iti Diyos sa Ama, manakabalin namin. Anamarswa iti langit kendaga. Mamatiak met ni Jesu-Kristo, bugbugtong anak nakin apo tayo. At imaod ti aramid ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Virgen, nagtutuok ti panagturay ni Poncio Pilato, nailansa iti krus na tayket na itanim. Imulog ti ang dagiti natay, nagungar ti may katlong aldaw, imulit sa dilangit, ket situtugaw ti makanawan ti Diyos Ama manakabalin amin. Agapuntot sa diyay nga may mangkum kadagiti si bibiyag ken kadagiti natay. Mamatiak met ti Espiritu Santo, pacheck met ti Santa Iglesia Katolika, ti panagrinanod dagiti sa santos, ti panagpakawan dagiti basbasol, ket adan tumet panagungar ti bagi ken biag nga agnanayon. Amami nga adat sa dilangit madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagaryam matungpal kumatnakem mo ti dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw itoy, ti kanen mi iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karikita amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon at ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karikita amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon at ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karikita amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon at ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Gloria te Ama, tanaken ti Espiritu Santo. Kas idi punganay kastamet itaken iti agnanayon nga awan ti inggana. Dagiti misteryon tayo panunutan, iso ti misteryon na ladingit. Katumuna iso ti panagkarkararag ken panangling et ti dara na Apo Jesus di minuyungan ti Getsemani. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagaryam, matungpal kumatnakem mo, ti dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw itoy, ti kanen mi iti patinayon nga aldaw, pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan karikita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon at ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan karikita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon at ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan karikita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon at ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karikita amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon at ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karikita amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon at ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karikita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon at ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karikita amin na babae,
Nain kasatan metibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan karita amin na babae, na yung kasatan metibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan karita amin na babae, na yung kasatan metibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan karita amin na babae, na yung kasatan metibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Gloria ti Ama, kanta Anak, kanta Espiritu Santo. Kas iti punganay, kas tamet itaken iti agnanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispala na kam ti apoy sa infierno. Iturong mo amin ang kararawat sa dilangit, nang nangunat ti makasapol unay ti kaasim. Ti may kadwa na ladingit na misteryo, so ti panakasaplit-saplit na po Jesus asiraraked iti munmun asingit. Amami nga adat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakim mo, dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakam taldaw ito iti kanan mit patinayon nga aldaw, pakawanan ti basol mi akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isala ka nakamket ti dagas. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos kakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos kakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria. Santa Maria nga na ti Diyos ikakaasida kami ama nagbasol,
itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di punganay, kasanto metag nanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispala na kam ti apoy sa infierno. Iturong mo amin ang kararuat sa dilangit, nang nangruna ti makasapul unay ti kaasim. Ti may katlo analadingit ti misteryo, so ti panakabalangat na po Jesus, itinatarumami sa sisiit. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo, dumteng kuma ti pagaryam, matungpal kumatnaken mo, dito'y dagaakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw itoy, ti kanen mi iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan na kamket ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, dagita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, dagita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, dagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, dagita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, dagita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, dagita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, dagita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, dagita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, dagita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, dagita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti ipapatay mi. Gloria ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi po nga na kastamit itaken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispala na kam tapoy ti infierno. Iturong mo amin ang kararuat sa dilangit, nang nangrunat makasapol unay ti kaasim. Iti may kapat analadingit ti misteryo, so ti panangibaklay na po Jesus singgat daksen a krus nga agturong ti bantay Kalbaryo. Amami nga adat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagaryam, matungpal kumati nakim mo dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakam tal daw ito'y ti kanamit patinayon ngal daw. Pakawanem ti basol mi akasmet pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog isalakan nakamket aming adakas. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka.
Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ang managbaso, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ang managbaso, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ang managbaso, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ang managbaso, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ang managbaso, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ang managbaso, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ang managbaso, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria Santa Maria nga ina ti Diyos, kakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di po nga na kasanto may tagnanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanem dagiti basbasol mi, ispala na kam ti apoy sa di infierno. Iturong mo amin ang kararuat sa dilangit, nang nangruna ti makasapul unay ti kaasim. Ti may kalimakin maudi analadingit ta misteryo, iso ti nadawal a panakailansa na po Jesus, iti krus ken ti panakatay na. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumtang kumatipagariam, matungpal kumatnaken mo, tuy dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw itoy, ti kanen mi iti patinayon ng aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan ka kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan ka kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan ka kita amin na babae, nan kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti ipapatay mi.
Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan, karigiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Itaken inton oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan, karigiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Itaken inton oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan, karigiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Itaken inton oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan, karigiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Itaken inton oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan, karigiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Itaken inton oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan, karigiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Itaken inton oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikati na yung kasatan, karigiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Itaken inton oras ti ipapatay mi. Gloria, iti Ama, Anak, and ti Espiritu Santo. Kas idi punganay, kas tamet itaken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanem nagitibasbasol mi, ispala na kam ti apoy sa di inferno. Iturong mo amin ang kararwat sa di langit, nang nanganunat ti makasapul unay ti kaasim. Salve Reina, inati kaasi, biyag samiit ken inanamami, salve sikati kararagan mi, da kami anapagtalaw anak ni Eva, at papakasikam ken ka nga sumasaynek ngagsangsangit diti daga pagluluan. Ala kung makatalek ni, talyaw mo kadakardam, nagtimatamaman nga asi, ket intun malpas deto ya pamagtalaw. Ipakitam to kada kami ni Jesus, bendito abunga ti tiyan mo. O mananga asi, o manakem, una sangit a Birhen Santa Maria. Ikakaasi na kami, Santa ngayon natin Diyos. Tapno maikari kami, kadigitin kari ni Apo mo Heso Kristo, nga anak mo, ken Apo mi. Kumararag tayo, O Diyos, babayan ti panagbiag, ipapatay ken panagungar ti bugbugto nga anak mo. Ingunudan na kami, kadigiti gungguna, ti agnanayon a panakaisalakan. Ipaay mo kad Apo, nga ti panagpanpanunot mi, kadigiti na santuan unay a misteryo, ni Apo Birhen Santa Maria. Tuladen mi, digiti linaon na, ket magunod mi, digiti inkarida, gapumet laeng ken Kristo nga Apo mi. Amen. Daydayawan tayo, itinagan ti Ama, Anak, and ti Espiritu Santo. Amen.
kanta, ragsaken kapya, pagyamanan ti Ama, ti ayat ken imbag na, kinatang sitli paten ken amin asakit tinakem, ni Jesus ti suruten tay, amin amay maysa. Intay amin ikanta, ragsaken kapya, pagyamanan ti Ama, ti ayat ken imbag na. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. As panay tultuloy tayo, ti panagsagana iti puso, ti panangpasangbay tayo iti mangisalakan, ituloy tayo mat nga amerisen, iti grasya nga ipain na kada tayo. So nga rumbang ti puso tayo, agyamyaman, agragragsak, kararagan tayo dagiti dimawat, ti kararag tayo. Tapno may karita nga rod ang makiranod ti na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, kat pagbabawyan tayo ida. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na Apo kami. kaasyan na kami. Apo kaasyan na Kaasyan kami. na tayo kumatiman na kabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo. Dawatin mi ken ka uman nakabalin a Diyos, ta ipaay mo kad kadagiti mamati ken ka ti umiso a panagnakem, tapno sabtenda ni Kristo, babaan dagiti na insengpetan nga aramid. Iti kasta maikaridan to, makipagtagikwa iti nailangitan a pagarayan, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa na adaw, iti libro ni Propeta Isayas. Mayarig iti kayo anapukan, tinaaryan akapuunan ni David. Ngemkas iti pinagsaringit tinabati apuon, kastamet ti itataod to ti baro nga ari, kadagiti kapututan ni David. Ti Espiritu ti Apo ti mangted ken kuana iti kinasirib, panakaammo ken laing, amang ituray kadagiti tattao na. Maamuan nanto ti pagayatan ti Apo, ket agbuteng ken kuana, ket maragsakan to iti pinagserbina. Sana nga ibatay ti panangukum na, iti makita wenno mangegna. Nalinteg ti panangukum na kadagiti na panglaw. Sa lakniban nanto ti kalintegan, dagiti na pakumbaba. Agbilin to ket madusa ti daga, matay to dagiti managdakdakes at tattao. Iturayan nanto dagiti tattao na iti kinalinteg ken kinatakneng. Aglalangen to as kakapya dagiti lobo ken dagiti karnero. Agkakaiddan to dagiti leopardo ken dagiti urbon a kalding. Dagiti urbon a baka ken urbon a leon, may mesan to ti pangananda, ket babasit to nga ubing ti mga yuan kadakwada. Agkapanganto dagiti baka ken oso, agkaiddan to asitatal na dagiti urbunda. Manganto dagiti leon iti garami akas kadagiti baka. Saan to aman ano ti maladaga nga agay-ayam iti asideg, tinagita nga uleg. Awan to ti madangran wenno dakes ijesyon, anasantuan abantay ti ti Diyos. Agsap nakto iti daga ti panakaammo iti Apo, kas iti panagsaknap ti danom iti baybay. Adan to aldaw at tumaod ti baro nga ari, iti naaryan a kapututan ni David. Agbalinto akas bandera amang idalan kadagiti nasyon. Agumong danto iti naaryan a syudad na,
ket ipaaydan to ti pamadayaw ken kuana. Ti sao ti Apo. Agari kuma ti kinalinteg, bayat ti pinagbiag na, ket agpaot kuma ti rangay, aginggang aglidem ti bulan. O Diyos, isurum ti ari amang hukom awan idumduman na, ipaay mo kadi ti kinalinteg mo ken kuana, tapno iturayan na asililinteg dagiti sa taom, ket ikalintegan na dagiti maidadanes. Agari kuma ti kinalinteg, bayat ti pinagbiag na, ket agpaot kumatirang ay aginggang aglidem ti bulan. Agturay tu manipud iti may sa abaybay agingga iti sabali. Manipud karayan Euphrates agingga iti ungto ti daga. Ayaten natin na panglaw nga umawag ken kuana, kastamet dagiti makasapul ken nabaybayaan. Naasi kadagiti nakurapay ken nakapoy, isalakan na tibiyag dagiti makasapul. Pulos adinto ko mamalipatan tinagan na, agpaot ko akas iti init ti panagdidinamag na, agdaydayo kuma dagiti amin a nasyon ken kuana, dawaten da kuma ti bendisyon ti Diyos ida, a bendisyon ng ti Diyos ida, akas iti panakambendisyon ti Ari. Dagiti sawa makaited tiyag nanayo na biyan. Alleluia, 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 addaken ka. Itetiyag nanayo na biyag. Tiapod da kumakada kayo. Di pa na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Pinunno ti Espiritu Santo ni Jesus itirago. Agyamanak ken kaama. Apo ti langit ken daga kinuna ni Jesus. Tempa kaamom kadagiti awan adal na, ti inlimod mo kadagiti mamasirib, ken kadagiti nasaririt. Wen ama, takasta tinagayatam ama aramid. Intalek kanyak ni amak dagiti amin, awan makaamam mo iti anak, no dilaeng ti ama, awan met makaam mo ti ama, no dilaeng ti anak, ken dagiti kayat ti anak, apang ipakaamuan ken kuana. Kalpasan na simmangon ni Jesus kadagiti adalan, ket kinunana asililimed, nagasat kayo, gapo kadagiti makitkita yo ita. Ibagak kada kayo, nga ado a propeta ken ari, tinagtarigagay a kumita kadagiti makita yo, ngem di da nakita. Ken nakangeg kadagiti manggeg yo, ngem di da nangeg. Ti ebanghelyo ti Apo. Nagmayat ti tao no napno ti espiritu. Full of spirit, kunana. Uri ti agtrabaho no, nanga, dati ko tayo local term tayo, inspirado. No, full of spirit, kumadi jay agtrabaho, talaga nga inspirado, mayat. Tano daduma ka, masapul gamin nga adamang inspire. Ti tao, no daduma, adda mang-inspire no apaya nga agtrabaho nga nagagat agtrabaho nga full of spirit dahil tinasaya at adda mang-inspire
Kasla ko makadagitay kakabsat tayo, at dati sa bali nga tao. Kanya ti mangisper kanya da, tarigagay laeng, makapagredwar kumamit, makalpas, maitid damot dagiti kasapulan ti pamilyada, nagitagtrabaho dito yung inya ti inspirasyon da, dayay, may maysa, tapno maiyangat ti pamilya, nadaduma at da pa kaupayan. Kasi mat kumakanyami nga papadi, nadadayay full of spirit, kumangag trabaho, nadaduma at dalat pa kaupayan. Adalat talaga tayo daduma nga kumapsutan, lumukay di jay espiritu ta, ado ti pakaupayan. Ado ti mang, siyempre, agtrabaho garod ti demonyo, dadaulan na tayo. Simot lang ori kanya ti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo. Kas ano ti level di jay energy tayo nga agtrabaho iti agaramid iti naimbag, nadaduma ka maupay, nadaduma ka maabak. Ngam da ito tinapintas, oray ni Apo Jesus ka, agyaman akin kaama kunana, napno ti espiritu. Jesus, iso nga agrag-o, agyaman akin kaama kunana tati langit ken dagat impakaamom kadagiti awan adal na, ti inlimid mo kadagiti mamasirib ken dagiti nasaririt. Kita am dayay impakaam na, dayay full of spirit ni Apo Jesus na ngato dayay espiritu na. Kada tayo kumamot anya paggapuan na, umuna di mo na ako no dijay prayer life no napintas ti na espirituan nga panagbiag tayo full of spirit ngam naglaladot ko namon sa balit focus tayon sa balit ti papapanan na trabaho tayon maababa ka ti trabaho tayon ka imbes nga agkararag nga agkay kaysa apanan nga agaapa agdidin na dael napukawon dijay awan ti espiritu na dayjayan. Kala day tay sa balin di focus tayo ngam di rag-o ka adda jay napnap no ti Espiritu Santo. Ano awan ti Espiritu ti Dios kanya tayo. Awan kunana nga rot dito ni root of Jesse. Diti umuna nga maibasa nga iso tinangted ti pigsa kadalaing siglat taapaya ti Espiritu ti Dios. Ti Espiritu ti Dios ti mangted ti pigsa kada tayo. Awan tilibnos na di amay pagdaydayaw miken ka kumararag tayo kakabsatap na tayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pakaidaydayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamet a pagimbagan tayo, ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Awatem kad Apo, dagitoy daton, nga inalami kadagiti imparabor mo metlaeng kada kami, ket irok noy miida ken ka. Ipaay mo kadi, tati panagserbi mi ken kaditoy abiyag, pagbalinen, agbalin apakagunodan mitigunggun ti agnanayon apan nakaisalakan gapo ken Kristo nga Apo mi ti Apo adda kumakada kayo itag-ayo dagita puspuso yo agyaman tayo iti Apo a Dios tayo pudno unay may kari katrumbeng annong mikat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama man nakabalin kadagnanayon a Dios gapuken Kristo nga Apo mi. Isu ididamo na ti imay, inkawes na tilasag mi anakurapay, ket sinungpot na nga intungpal, dedi inggakat mo kadagiti tiyempo akadaanan, ket inlukat na kadakam ti dalan ti pan nakaisalakan, tapno inton pidwanan ti umay, ket mapakuyugan iti dayag akaranyagan, isuntun ti inkam panangawat asilalatak,
Ti sagot na akinagasat, nga iso nga inkarina, kat namnamain mi asiriridam. Anan sa ta makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, kadagiti tronos ken dominasyones, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Diyos dagiti amin aparswa, ti langit kandagan apno dati pakaidaydayawam, hosana iti kangatuan, madaydayaw ti umay itinagan ti Apo, hosana. Pudno unay Apo, biig ka kinasanto, kat si katigubwayan ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paimo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam kati paimo ida kada kami, abagi kandara, ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok na ngala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu amay yawat to amay paay kada kayo. Astamet akalpasan day di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag isu ama ibuyat to amay paay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol haramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati, babaen ti cross mo, kanin ka panagungar, inakam insalakan, si kaananubot. Iti nga rod panangilagip mi ti papatay, ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biag ken ti kalis, ti panakaisalakan. Agyaman kam ken katayimpaay mo, amay kari kami, ngadda dito isaklang mo, katagserbi kam ken ka, dawatin mi apo, tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysahan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, kat parayrayom tayat na anadyosan. Laglagi pamet nila iyo a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi pimusayan, as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo, apakakitaan da ken kay ti rupan-rupa. Dawatin mi apo, tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma, maikarikam amin iti agnanayon abiyag, kat makiranod kam to, kaya nainggasatan na Berhen Maria ngay nati Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles kan dagiti amin asa santo, isuda anak kapudno ang nagserbikan ka dito'y daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok, ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ting gana. Intay umararaw iti Ama, gatlalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus, kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, dumteng kumati pagariam, matungpal kumati nakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw ito'y, iti kanen mi, iti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan. Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng, nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok, maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi, kan iti yaay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo, kapya nga aggapukan niyak ti tadko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di ka ti pamati ti iglesyam,
Kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad, da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay aming kapya. At to'y ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kaday ti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw, may kakanyak, ngam ti may salay nga sa mapaimbag tontoy karan. Kumararag tayo. Apo urnosem, ada kami amada mga agdaldalyasat, iti baet dagiti aglaba sa banbanag, ay ayaten min dagiti nailangitan, kati patig mi dagiti banbanag adinto mapukaw. Pagbanagem kadi, apagimbagan mi ti masansan apan nakiranod mi kadagitoy a misteryo, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.